Yacharankichu manachu willakuykuna kunan p'unchaw chayamullantaq wawqiy panay? Imamanta kunan p'unchaw rimarisunchis? Kay qharikunapaq mana wawayuq, mana warmayuq, mana churiyayta munanki chayqa chayamuñan qankunapaq kay anticonceptivo nisqa. Ñawpaq pachakunapiqa pikunallapaqtaq kay anticonceptivo nisqa karqan? Karqan warmikunallapaq, paykunallapaq karqan, riki kunanqa manaña. Kunanqa kay anticonceptivo nisqa sutiyuq IST 529 chaymi ña puririmushanña. Maypin puririmushanña? Ura watakunapi kay 2024 watakunapi kay Nueva Zelanda llaqtakunapi uywakunapi, animalkunapi nisqanchispi kay anticonceptivo nisqata churasharanku imaynachá rikunqa qhawarinankupaq. Ichaqa kunan watakunaqa ñan runapiña kayta churanku imaynatas kay anticonceptivo nisqa runakunapi funcionanman, runakunapi puririnman imaynatas. Astawan yachanayki manan kay anticonceptivo nisqaqa mana wiñaypaq mana wawayuq kanaykipaqchu, aswanpas kayta upyanki chayqa, kayta utilizanki chayqa, huk tiempollan mana wawayuqchu kanki. Ichaqa tawa semana, suqta semanamantaqa hukmanta wawayuqmi kawaq. Chaymi kay teqsimuyuntinpi anticonceptivo nisqa lliw runakunapaqña lluqsimunqa. Chaymi willakuykuna wawqiy, panay, yacharankichu manachu?